Myei ĩsu kauta tũteleona na ti kalivu mũno kũũ Mũtongoi TV kwa savalĩ ũngĩ kĩokonĩ kya ũmũnthĩ, na mwanya ti waku ũkethye mbaĩ ya Mũkamba na ala matũsyaĩĩsye. Asante mbee kwa Ngai nũndũ wa ũnenga thayũ na kũnzũvĩa matukũnĩ asu. Thank you nũndũ wa kũnĩalĩka vandũnĩ vaa. Ala matũsyaĩĩsye, ala matwĩthukĩĩsye, ndiũmendea wĩthukĩĩsye mũseo na ũsyaĩĩsye mũseo na ndyasya. Matukũ asu no nĩmũmisĩte. Yeah. Kũka vaa kũneenania na Akamba. Ĩla twaneenania at least ve o kĩndũ numaa vaa nĩsĩ ndeĩsĩ. Ĩĩ. Ethĩawa no ũndũ ũseo. Good. Kwoou ndiũmendea ũsyaĩĩsya mũseo. Ĩĩ. Ĩĩ. Karibu sana, na nenda twambĩe ĩmwe kwa ĩmwe. Nĩnenda ũmũnthĩ tũsisye the state of the nation nthĩ itũ ũndũ yĩendee. Na ve maũndũ o kauta maendee, na nĩenda twambe kwambĩĩa na kĩĩ kya wandĩkĩthya wa akũni ma kula, tũtanamba ũkwata woni waku ĩũlũ wa overall ũndũ nthĩ ya Kenya yĩendee, na asyaĩĩsya pia no meũtũtavya. Wandĩkĩthya wa akũni ma kula nũsyokeiwe, lakini twakũsĩĩa low turnout kana ene nthĩ anini nĩmo meyumĩlilye kwĩyandĩkĩthya kwĩ mũthenyanĩ wa ĩyoo. Twĩkwatĩ kana nĩmekwĩsa kwĩyumĩlya, but from where you sit, Mheshimiwa, nĩ kyaũ kyaĩle kwĩkwa nĩ IEBC? Maĩle kwĩka ata kũĩkĩĩthya kana mwene nthĩ w'onthe ũteyandĩkĩthĩtye ta mũkũni wa kula nĩwaandĩkĩthw'a ta mũkũni wa kula? Kĩndũ kya mbee, mbee kwĩyandĩkĩthya ũkũna ũkũninĩ wa kula kwĩmbwa na voters card, yes, nĩ right ya kĩla Mũkenya. Kya kelĩ, IEBC yaĩlĩte ĩmbwa yĩikũna ũandĩkĩthya ũno. Make sure anybody 24 hours, yes, mũndũ w'onthe wenda kwĩyandĩkĩthya, no embwe atonya kwĩyandĩkĩthya. Na kĩndũ kya katatũ, nũseo Akenya makanewa identity cards kana kĩvandĩ, kana ũkethĩa nũndũ no wĩna kĩvandĩ kana passport, nĩw'o ũtonya ũthi kwĩyandĩkĩthya ta, yes, mũkũni wa kura. Ene nthĩ ma Kenya no nĩmakũlya ala membwe matethĩa, nĩwona andũ maitinda ma overemphasizĩte, ndyĩsĩ mũika, ndyĩsĩ kĩna nani, Gen Z, nĩ mũndũ yeyote, yes, ũla ũte na kĩvandĩ kana ũte na voters card na ena kĩvandĩ, tafadhali, kana eona passport. Yes. Nathi eyĩandĩkĩthye. Kana even license, driving license. Thi wĩyĩandĩkĩthye. Nĩ kana wĩsethĩa nĩwembwa ũtonya kũsakũa mũtongoi ũla ũtenda. Embwa ve mũtongoi mũthũku, embwa asakũiwe. Asakũiwe na andũ ala mataathi ũkũna kula. Yu, o na twaendeea kũĩĩa vaa nza, na we ndwaakũna. Yu kana ũla wendaa ũsu ona ta mũseo ndwaakũnĩa. Yu mathĩna twĩ. So, kĩla ndonya ũkũlya andũ maitũ nĩ, yes, nĩtaĩlĩte yĩandĩkĩthye kwa wingĩ. Ũkethĩa kĩvandĩ, kura na kĩvandĩ kyaku, kana passport yaku wĩ nasyo mokonĩ. Isu yo silaha yaku. Ĩla ĩkatuma ĩkale. Kĩngĩ ndikũlya IEBC. Yes. Ti lasima tembwe tũitũmĩa always ĩla tembwe tienda kũkũnĩthya kura, ĩla tembwe tũyenda kũandĩkĩthya akũni ma kura eũ. Ti ũseo saa syonthe kũtũmĩa mbesa mbingĩ, tũtũmĩe o technology. Na nĩ technology so cheap. Kenya under Ruto nĩw'o syĩndũ very expensive. Nũndũ wa the high kickbacks ila tikwosa kuma kwa andũ ala tũnenga mawĩa. But I can tell you, yes, ũka compare India ina almost slightly over a billion population. No isi, ũkasisya ũndũ IEBC yaku ĩconductea maũndũ na ya vaa. Yeah. Ya vaa, population yĩ nthĩ vyũ. Nĩ so expensive almost a million times compared to India. India. So technology, let's apply technology. Wĩsethĩa, embwe kwĩyĩandĩkĩthya. You can do that online. Embwe nĩ kũkũna kura. Kula syamina ũvingũa kwambĩĩa saa 2 sya kwakya. In fact, ona yaĩlĩte ambĩĩa 6. Yaĩlĩte ambĩĩa saa 2. Na by saa 11, nĩtwĩsĩ mũsumbĩ, nĩtwĩsĩ MCA, atongoi, nĩtwĩsĩ atongoi onthe. Kĩla mũndũ, you can see from this screen, black and white. Vate manipulation. You see? Lakini here, hii exercise nĩ so expensive. Ũkethĩa even ona kũtwĩkathĩa nĩ, ĩtwĩka yĩendee yĩikũnwa. It is ona nĩ unimaginable. Alafu, ve kĩndũ kĩmwe nĩwaweta ngewa ya technology. But kwĩ amwe noonie mayendekethya IEBC nĩyaĩlĩte kũtwaa this registration katika polling station kũũya nthĩ vyũ, namo ala mwaitũ me kũya mashinani, kavinda kala tũkwasya tũ embrace technology kwĩyandĩkĩthya, namo wona matetheka ata nũndũ wa kũndũ kwingĩ kũyavika stima, andũ maina gadgets ithi sya online, syolika online. Navo vau ũsũngĩo nĩ wĩva? Okay. Yu mbesa ila mbingĩ syaĩlĩte ũtũmĩwa kũseũvya that infrastructure. Okay. Lakini nũndũ nthĩ ya Kenya nĩ nthĩ yĩna, kwĩsĩla Kalonzo Musyoka na then mũsumbĩ wa katatũ Mwai Kibaki, nĩmaetie ĩla free education. Yes. Ona ũkasisya, this Gen Z revolution was being led by andũ asu masomie ĩvinda yĩu. Ĩvinda yĩu, yes. Ama ĩvinda yĩĩ ya Ruto vai mũndũ ũnũsoma. You can see, kĩla mũndũ, any Kenyan can see what is happening within education sector. Andũ asu nũndũ nasomu, na twĩ na population nene nzomu na ĩtena ũndũ waĩka. Mbesa ila mbingĩ taĩlĩte ĩkĩa vu, tĩkaandĩkĩthya mũika mwingĩ vyũ, ũkaandĩkwa across every part of the country, nĩ kana makatheea ku na maiandĩkwa ala locally, ala mavu, ala mavu, nĩ kana wĩsethĩa nĩmaikũla kwĩ amwaitũ mamaelesya. Nĩmaikũla ona kũla kwĩ mbũmbano syonthe syĩsĩtĩtwe nĩ administration. Kũla vandũ vonthe ve, ona kũndũ kw'onthe kwĩna kyathĩ, ona embwa nĩ harusi, kana ona embwa nĩ mathiko, ona embwa ĩ kyaũ, ũkethĩa nĩmalika kuku, kĩla mũndũ w'onthe nĩwaandĩkĩthw'a. Kĩngĩ, resources ila ingĩ syaĩlĩte ikwa katika civic education. Yes. O yu in the last 2 months, paĩlĩte mbwa prior yũke kwambĩĩa, vekĩtwe a lot of civic education. Kana kũsomethya andũ. Kũsomethya andũ ũkethĩa nĩmasensitize, wone matavw'a ũseo wa kwosa kura, na kũthi ũkũne kura, ũkũnĩe mũndũ ũla ũenda. You know? So it's very kĩnyie nasisya amwaitũ asu kana mũndũ woyote wĩ vaaya nthĩ kana wĩ any part of this country, nĩwaĩlĩte ũvikĩwa. Na resources ila mbingĩ iyĩkĩwa, embwe nĩ vandũ vate stima, vakevika stima. Yes. Embwe nĩ vandũ vate network kana lelũ, tũka make sure syĩndũ isu syonthe syĩ in place, nĩ kana andũ aingĩ makavikĩwa. Ũkethĩa almost everybody in this country nĩwavikĩwa, nĩwakwata voters card. Ve kĩ kĩngĩ, ve kĩ kĩ nũnonie kĩitũmĩka, kĩ kya iris, ngewa ya fingerprint, ngewa kũkũna visa, na nona kĩenda kũete ũneenany'a. Wĩona ta kĩu? IEBC vu nĩ ĩtambya ĩseo yosie kana vena makũlyo ĩũlũ wa kĩu? Intention. Nzi, tũcomplicate syĩndũ nyingĩ for no reason. Waĩlĩte imbwa kya kĩu wĩnakyo, o ũndũ kĩtũmĩkaa ũkethĩa no wĩkĩe saii nakyo, na vengi ĩkakĩtĩkĩla. Waĩlĩte imbwa ũtonya kũiu ũkekĩu, ona mwaitũ mũkũũ atonya yu akekĩu. Na italĩĩlwa, embwa weekĩu, wakũnĩa mũsumbĩ ũla ũenda nĩ wĩva na ũsu ĩkĩa vaa, ũyĩkĩa. Wenda ũkũnĩa MCA wĩva vaa, nĩwe wĩva, ngania ĩva, nĩwe ũisyaĩw'a na ũla wĩ nake. Nĩwe mwaitũ ĩkĩa vaa, ĩkĩa vu. So, yĩthĩa within a very short period of time, syĩndũ ii nĩsyakũnĩka. But said and done, syĩndũ imwe nikũnawa nĩ IEBC, nĩ kana make sure, nĩwĩsĩ kĩ-mwĩao, mwĩao waitũ, our constitution, yasya ĩ, ũ conduct free, fair and verifiable elections. Kwoou syĩndũ isu imwe syĩkĩtwe wĩsethĩa no proof, no ũthi kotinĩ. Ĩla maybe neew'a nde mwĩanĩe na contest ya neew'a nde mwĩanĩe, nĩndonya kotinĩ nayo IEBC yũka yasya, "This is how we did it. It is fair. It is transparent. It is verifiable. It can be verified." Yes. Kwoou kavinda kala tũkwona nzama ya IEBC ĩtongoew'e nĩ Erastus Ethekon ĩkwĩka maũndũ ta aya, Akenya yu no mambĩĩe kũamini kana ũsakũani ũketha wa ũw'o na umĩlu na ũtonya kwĩthĩa kũtonya kũĩkĩĩka. Yes, yes. Okay. Nĩ very important. Nĩ very important. Ĩĩ. Nũndũ na ma apply mũno biotechnology. It's very important. Yu syĩndũ isu maendeesye, plus also fingerprints. Nĩ kana andũ maikese uma kavulĩnĩ moke makũne kula. Nũndũ ve ipande mbingĩ tĩ syĩ kũndũ. Syĩna registrar, national government. Itaoswa, na nĩsa ũkĩla ikakũna kula sya kusũĩsya. Okay. Ikatw'ĩka another Murang'a of 2007. Yeah, no, Tharaka Nithi. Tharaka Nithi ila syetenawa. Yes, yes, yes. Okay, yes. Okay, thank you. Kwoou ĩ biotechnology is very important. Nĩ important. Ĩ, nũndũ ona yambĩa wasya me embrace technology. Ma embrace technology. Na election ĩĩ yĩũka nthĩ na almost cost yayo yũka nthĩ na close to 80%. But no, just the other day, no, just the other day the commission manakayaa mũno ĩũlũ wa budget ya kũ conduct the by-elections ila syũkĩte. Yeah. Kĩla vandũ vavw'aa nthĩ tete na mbesa. Yet it go down to record. Na ta wĩ mwanahabari, you can research and tell Kenyans what I'm saying. Kĩla ngũneena kana nĩ kyaw'o kana ti kyaw'o. Serikali at the same period. Yes. Vai serikali nthĩ kuma takwata wĩa yaakolany'a mbesa mbingĩ kwa revenue, kwa ushuru, kwa kodi. Yaakolany'a mbesa mbingĩ ta serikali. The same period ya myaka 3 kuma mambĩĩa, vai serikali yaakova mbesa. In fact, andũ aa makovete mbesa mbingĩ mbee ũndũ Kibaki na Kalonzo makovie for the 10-year period Kibaki was president of this country. Makovete mbesa mbingĩ vyũ, lakini everywhere there is nothing that is happening. Yeah. Kumaanisha ve mbesa sya mwene nthĩ syũthi mĩvukonĩ ya andũ. I can say authoritatively. Wakasisya syĩndũ ila syũkũnwa na andũ aa ma Kenya Kwanza. Ona this empowerment meũtw'ĩka meũkaĩkĩa andũ ma boda boda harambee. Saa ingĩ kũthi ũkũnĩa maitũ mbesa sitũ syĩlika kũndũnĩ naku. Na no mpaka ũye enough syaku we, na ingĩ ila ũthi nĩ kana kũnengane. Wĩmbwe na mahelicopter, wĩmbwe na ngalĩ, na ũĩve andũ, na even kũete andũ asu vamwe no expense. Okay. It is that money. Ĩĩ. Yeah. DG, nenda tũkwanengea kidogo, nũndũ nenda tũneenanĩsye issue kauta. Kĩ kya counties, na kĩtumi kya kũkwĩta kĩokonĩ kya ũmũnthĩ nũndũ ngewa ĩno ya e-procurement nĩyetete o thĩna mũnango koti, nĩtwĩsĩ nĩnaumisye ũtwi ĩũlũ wa kĩu, but silikalĩ, nũlikana president aineena, akasya no nginya ĩtũmĩke, na ũla ũtekwĩw'a e mwĩanĩe aume nthĩnĩ wa silikalĩ. E-procurement, magavana nĩw'a maikaya kana nĩ kũsukumĩa kwonzya ũthũkũmi. Nũndũ ona yu nĩnaneenaa na one of the MCAs aimbĩa kana nthĩnĩ wa kaunti yoo maũndũ maingĩ nĩmongamĩte nũndũ wa kĩĩ kya e-procurement. Kauntinĩ ya Masakũ, e-procurement yĩetete ũkũno wĩva? Vai kĩndũ kĩendee. Ti maũndũ nĩmongamĩte? Yeah. Nũndũ wa nũsĩ, ngusanĩsyo. Andũ maisomaa mĩao. Na serikali, thĩna ũla twĩ naw'o nĩ this national government. Either, and it is the top leadership, nũndũ kavuti kekalaa mwene. The fact that maikwatĩĩa mĩao, yu koti yaumisye court order. Yes. Yaumia yasya this thing should not be implemented. Lakini somebody somewhere nũkwasya yaĩlĩte ũtũmĩka. Under which law? Kũu mwĩao waku ũseũvasya. Kwĩmbwa wĩ mũsakũe ta MCA, ta governor, kana ta deputy governor, kana ta senator, kana ta MP, kana even a president. Kũmanufacture mĩao yaku. Under which law? What is happening? Kenya Kwanza yenda wa devolution technically. Nũndũ yu, timaanisha kĩla kĩndũ kyonthe kĩkaprocurewa kana kĩkaũawa kwĩsĩla national government. Wenda ndawa thiku, wenda kyaũ thiku. Na nĩmo mũndũ ailyĩ treasury, ũu nĩwe ũnũũndecide kĩĩ kĩneongania, kĩĩ kĩneongania, kĩĩ kĩneongania. Then what is the importance of this devolution? Nũndũ devolution yookie nĩ kana gavana Wavinya Ndeti na serikali yake maka make sure contractors ala aingĩ meũ benefit nĩ contracts sya vaa Masakũ, nĩ ma vaa Masakũ, nĩ kana kaunti ĩyũkĩle. Yes. That is ideally the essence of devolution. What is the point ya ũtwawa ĩngĩ Ilovi? Kundi kuelewa nĩ kana e-procurement no ĩsukumĩwa na andũ angĩ mate ma kaunti ya Masakũ. Yes. Nĩ kĩndũ kĩa control mũndũ aingĩ treasury. It is as simple as that. Kwoou woni wa ti mũseo? Hakuna. It's not a good thing. It is killing devolution 100%. Ndĩthukĩĩsya Ahmed Abdullahi, the chair wa COG, no kwasya mayũleana, inyuĩ magavana mayũleana na automation. But kĩĩ kĩsembethetw'e mũno. Ti kũsembethw'a. Kĩla twasya ĩ, twasya nĩ kana mwene nthĩ ambĩthukĩĩsye. Embwe nĩ kaunti ya Kitui yĩmbwe na automation yayo pu, na manewe mewe within 3 or 4 months, this is the system, have it in Kitui. Nĩ kana wĩsethĩa, embwe Masakũ, pau Masakũ. Nĩ kana kĩla kaunti, wĩsethĩa, yes. Kĩvyake. Yes. Na national government mayĩka the same. Nũndũ ũng'ei ũla mwingĩ wĩ katika national government. Ti counties. Ti counties. Ngewa ĩĩ wĩw'aa ta mbĩo nena ngewa ya counties, ũndũ national government nĩkũaa counties. Nĩw'o wonaa mekĩa ma sponsor headline in media. ũndũ mbesa sya kaunti syĩkwanangwa. Syanangwa their work. Nũkwatya? Okay. Na embwa Mwangangi nĩ kĩng'ei, why don't you take him to committee? That is where he belongs. So the issue ĩĩ wĩw'aa atĩ mangavana ĩmeũya nĩ, na mai incite the population, wĩthĩa, the public, yeah. Ma incite the population, wĩthĩa meona andũ maendete ũu wĩona mũndũ ũkweli ũũ nĩ kĩng'ei. Ĩkoti yĩĩ wĩkĩĩte thĩ, yũĩtwe na ila mbesa syakwa. Nĩyo yet, ĩsu nĩ kĩndũ prosecute mũndũ in public court. Kĩndũ kyu ndũkĩtwaa, ũkakĩtwaa, ũkathi ũkasya ĩ, DCI osa nĩ na this evidence. Ũkatwaa EACC nĩ na this evidence. Twĩ na Auditor General, ũla ũauditĩaa mbesa syonthe sya serikali. Mbesa ii syĩkalaa syũthĩtwe sya county syũyawa syĩva? Nĩwĩsĩ, I don't understand. Nũndũ counties siatĩĩaa o mĩao o ĩla ĩatĩĩawa nĩ nthĩ yaitũ. Na vakembwa ũthĩte. Lilikana ĩvinda ya Mũtũa vaĩ na andũ vaa matw'ĩkaa moyaa mbesa. Ũmũnthĩ we know where they are. They have since been taken to court. Mbesa isu siendee kũatĩĩwa irikavĩwe. Syĩndũ syoo itewe, mbesa isu itũngĩwe mwene nthĩ. Even here, embwa ve mũndũ wĩna ũkwetyo wĩa kũthĩa mwene nthĩ. Eventually, you will be caught up. Yeah, I remember just the other day, Governor Wavinya una suspendie some of the officials in the county government of Machakos. Nĩ kenda makunĩkĩlwe. Kwoou ũla ũkũkwatĩkana ena syĩko sya ũlũsani, ũsu akue mũkuo wake. Yeah, beba mzigo wako. DG nĩwaweta ĩũlũ wa COB, Control of Budget, na Auditor General. Asu nomo mekwasya mbesa imwe sya kaunti imwe syĩtũmĩa mbesa naĩ. Isu syĩndũ iplandeawa. Eka ngũtavye. Na mama yoka kumya report kana? Ethukĩĩsye ngũtavye. Nĩnĩthĩĩtwe Office of the President. I've been a member of parliament. Nĩnĩsĩ serikali ũndũ ifunctionea. Nĩsĩ ũmũnthĩ ngamũka ũngethĩa nĩ ngavana wa county. Nĩ ũkangũlya syĩndũ ina itano waĩlĩte ũvĩndũa instantly ũtanaamũka. Ũkethĩa either county nĩyembwa ĩ more efficient na effective. I know what to do. I know how the governments around the world ũndũ ifunctionea. That is my area. The thing is, ĩla woona mangavana masukuma serikali nene mũno, nĩ kana mavetange this pressure. Katika controller of budget, katika auditor general, serikali nĩ plandĩte andũ mayo kuma NIS. Embwa maisisya. Embwa mũndũ ũũ nĩ very vocal. Na mũndũ ũũ ndekwĩw'ana no tĩkwasya, tĩkamantha kĩndũ kĩw'a ata kĩũmũkwata, tĩka sponsor ĩkĩa katika headline. That is what happens. Nũndũ nĩkĩ? Controller of budget, report syake ve vala syaĩlĩte kũi. Yes. Auditor General, report syake ve vala syaĩlĩte kũi. EACC, DCI, we know where they should go. Why are they not doing it? Nĩkĩ menda ma prosecute andũ katika public opinion, na mayenda mũndũ embwa Mwangangi ũyĩte silingi 100,000 kuma county government ya Masaku? Yes. Nĩkĩ ũtaatĩa process ũkatwaa polisi, ũkatwaa kotinĩ, na vayĩkwa application mbesa isyoswe kana Mwangangi koti yake yose ĩtewe, yumwe ngili isu yĩana itũngwe. Itũngwe. It is so simple. Nĩkĩ wenda ũitwaa in public opinion? Okay. Nĩtwakwelewa. DG wasya kana silikalĩ ĩno ĩvo ya Kenya Kwanza ungu wa President Ruto yĩna mũvango wa kwonzya na kũmina silikalĩ sya mĩtiũko. No ĩyo nthĩnĩ wa ũmbano wa IBEG, twonie mũnini wa President Kithure Kindiki easya kana silikalĩ nĩyĩyumĩtye kũkwata mbau silikalĩ sya mĩtiũko. Nĩyasya devolution must work, nũndũ katiba kĩaĩtye ũu. Silikalĩ nĩkwasya nĩkũkwata mbau devolution, ngalĩko ĩngĩ taku kwa ngelekany'o wĩasya silikalĩ yenda ũmina devolution. Okay. Tia prosecute procurement. Ngwongela issue ya kelĩ. Ongela. Twĩna SHA. SHIF, SHA. Yes. Ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ. Nũneewie mũsumbĩ wa Kenya ũkĩla asya andũ maitũ maĩlĩtwe sivitalĩ makaitwa. Na nĩw'o tĩina thĩna nakyo. Ĩmbwa wĩsĩ, nĩ lazima ngavana Wavinya make sure masivitalĩ mena ndawa. Mbesa isu syumaa va? Mbesa ila ti ũkolany'a. Ona ila ti ũkolany'a revenue oyu vaa nthĩ vala naũngamie ngalĩ. Ĩĩ. Kodi ũla tũĩvĩa vu parking. Mbesa isu syaĩlĩte ĩkĩwa akauntinĩ. Akaunti ĩsu yĩ Central Bank Nairobi. Nĩ lazima watĩĩe process ũyĩsa ũkwata mbesa isu. That is number one. Number two, mbesa ila syũkaa sya, na syeke kwasya syũkaa, nũndũ ĩ katiba, mbesa syonthe sya nthĩ ikolanaw'a ikaetwe vandũ vamwe. Ĩĩ. Na iyaanw'a ila syaĩlĩte kũtiwa katika national government, na kwa county, na ila syaĩlĩte ũthi counties. Equitable share. Mbesa isu niseleawa to a tune of three, four, five, sometimes even half a year. itavika, ita eat to the account. Na ĩla weew'a serikali yokĩla yatangaasya nĩtũtũmie mbesa. Ĩndĩ wĩsĩ nĩ another process. 2, 3 to 1 month ku access mbesa isu. Kũti instantly. Nĩ process yĩngĩ ya kũatĩĩa mbesa isu wĩsa ũikwata. Syaivikaa vau kwa vau. Yes. Na number 3. Ĩla wĩw'e nambĩa sisya. Yes. Ũmũnthĩ tĩita andũ, na tĩĩkambwa ti masivitalĩ maitũ maita awau maitũ. Na waiita, ũyambĩĩa process yĩngĩ ya kũclaim mbesa isu kuma kwa SHA. Social Health Authority. Yes. Do you know, ũmũnthĩ SHA yĩva less than 10%, na mũyĩweteela i claims ila ingĩ? Ndavyai, mbesa sya ndawa siuma va? Ĩla taita andũ nĩtũmanengie ndawa, nĩmakomie itandanĩ sitũ, nĩmekie kĩla kĩndũ na twamaita. Now, how you ti sustain ĩ health ata? Embwe mbesa twa claim kũya SHA, meiva less than 10% na mũyambĩĩa weteela i claims isiendee na ũsiwa. Is that not killing devolution? Okay. So, with all due respect, Deputy President of the Republic of Kenya, ona mũsumbĩ waitũ, ĩla meũkĩla makasya me support devolution ata? How? Number 3. Public services. Yes. Kĩkatiba, ve services ila syaĩlĩte ũnenganwa nĩ county governments. Syĩndũ imwe ta malelũ ma kũũ ndũanĩ, Feeder roads. Syĩndũ ingĩ ta kĩw'ũ, syĩndũ itatũ, kya katatũ ũĩmi, Ũiiti. Kya kana ũiiti. Syĩndũ isu syonthe, ĩla waselesya mbesa, myei 3, 4, 5, we expect counties syathũkũma ata? Na ene nthĩ oyu mayambĩĩa kũna, mayambĩĩa ona yu ĩla ũvingũa vaa, wĩw'a andũ mambĩĩa ũmbĩa, ve ndovo yĩ vana, silanga yu nũndũ ĩkũnaie tũkuĩye. Nayo andũ aa maiũtavw'a nesa makewa ĩ, ũkw'a kũi mbesa. Sya nthĩ ikũinya nao. Yu syĩndũ isu syonthe ngavana Wavinya ikakya. You know? It's a challenge. Actually, it is, kwĩmbwa wĩ a leader under this Kenya Kwanza administration is a disaster. Serious, serious disaster. Mũisyo mũnene vyũ. Now, ve point ya katatũ ngwenda kũtavya. And this is very important. Yes. Oyu, serikali ii sya mĩtiũko. Serikali nene yĩka kĩndũ kyonthe kĩkĩkwe county ũmũnthĩ. Kwambĩĩa housing, Yes. kũka agriculture, na agriculture nĩweta even saa ingĩ vũũ. Nini na fertilizer, ti vũũ? Mbolea. Na mbolea, na even i seedlings. Ũthi kwa kwenza masilanga, kwenza ndovoi, kũtema malelũ asu. Ũmũnthĩ KURA, KeRRA, syaĩlĩte imbwa national government. Na mbesa ila syokie agencies syaĩlĩte imbwa ya dismantliwe na ekai. Government ya Kenya nĩngũsyokelela has no business kwĩmbwa na SHA. Siswi sya syĩndũ syaĩlĩte imbwa iandolewa at the level of the Council of Governors. Yes, that is the truth. Katiba kaitũ syĩndũ isu syonthe nĩsyatwaiwe county, katika counties. Ũmũnthĩ as I sit here, twĩna kĩndũ kĩkwĩtwa National Irrigation Authority, where a lot of billions of shillings national government has sent a lot of monies there. Mbesa isu syaĩlĩte imbwa syĩ counties. Twĩna regional development authorities. Yes. What are they doing now, almost over 10 years after devolution came to be? Syĩndũ isu syonthe syaĩlĩte imbwa sya devolviwe. Na resources isu syĩ vaa katika national government ikatũmwa counties. Nĩ kana ũkethĩa ene nthĩ nĩmatetheka. Vena danger. Yes. Ĩla national government ĩodite syĩndũ, ĩkwasisya kĩndũ kyonthe kĩkwĩkwe county, vena duplication of the same at national level. Ĩla ũsisya syĩndũ ino national government, na meĩka mesĩ, ndũkakengwe mũndũ. Nĩ intention. Nũndũ executive nĩyo ĩseũvasya budget. Na imetũma parliament. Yes. Through National Treasury. Vai mũyũmbe ũkavaka kwĩa ndesĩ kana kyũ makũnaa. Nĩngĩ nĩmo mavĩtasya budget makekĩĩa syĩndũ isu syonthe. Ũmũnthĩ National Assembly ĩkasya kĩndũ kyonthe kĩũkonia kĩw'ũ, kĩndũ kĩũkonia malelũ, unless it is an highway. Kĩndũ kyonthe kĩũkonia ũiiti na agriculture. Syĩndũ isu sikatate ũkasya na budget katika national level, ithi katika counties. Matiwe na only kĩndũ kĩtawa policy making. Kana guidance. Nũndũ counties are independent. Vai kĩndũ kyaĩlĩte, vai vandũ ve wa taĩlĩtwe waka collaboratively. Yeah, vai kĩndũ maĩlĩtwe craft kũya kĩndũ kĩ counties. Na maikĩlasimĩthya kyũke counties. But that is what this government is doing. Kwoou, kwĩ woni waku yu, nĩ kana silikalĩ mũvango wayo nĩ kũmina devolution. Yes, na nĩendai. My good friend, Professor. Ũla ũmekie that statement, mũmwandĩke. Na mũimea nĩngwĩmbwa vo. Nũndũ nũseo ndikaneenee vano embwe nini. Aneene kyu neenie, nakwa ndimũtavya kyu namũtavya. Kana ndwendi haibeki yo, ũkasonga. It's a waste of time. Vai kĩndũ kĩendeea. It's a waste of time. Just to keep that office busy. Kũu IBEC no wazi nĩ no ndathi rubbish. Kuma serikali yalika nĩ decision myaũ ĩmwe yeekiwe vu na yaĩtĩwa yeekĩka. Zero. Waste of time. Waste of time. Okay. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya nũkĩte ũsoma maũtũmani maku nĩ ũkũlĩtye we wona nthĩ itũ ya Kenya yĩendee ata ĩũlũ wa maũndũ ala tũendee na ũneenanĩsya vano ĩũlũ wa wandĩkĩthya wa akũni ma kura, we nĩwĩyandĩkĩthisye, na ĩndĩ etha ndũnesa kwĩyandĩkĩthya, tũendee na kũkũlya nĩ kenda wĩsĩthya nĩwĩyumĩlya wĩyandĩkĩthye. Ĩ seso nĩyĩendee, yu yĩendeea nginya, I think nĩ IEBC mayasya nĩ 8 months to election, eh? Vatile myei 8 nĩ kenda tũthi ũsakũaninĩ wa 2027, nĩw'o makavinga. Kwoou ĩseso ĩno continuous nĩkũendeea. Kwĩyandĩkĩthye ũndũ vaĩlĩte, na maũtũmani maku ĩtũma kwa 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Ĩsu nĩyo namba itũ ya ũtũmani mũkuvĩ, nayo yambĩĩa na ndeto Mũtongoi TV, na nthĩnĩ wa Facebook Mũtongoi TV twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe, na kwĩsĩla YouTube twĩ live nĩ Mũtongoi TV Stock FM Official. Ti ũtũmani waku vu. Ũketha wĩna ĩkũlyo kwa DG, no ũkatũma, nũkũsũngĩa, na ũkethĩwa wĩna woni, no ũete ĩũlũ wa kĩĩ tũendee na kũneenanĩsya, na ĩndĩ ũindavya we wĩona Kenya yitũ yĩendee ata. DG, tũsyokethye kwaku. Nĩtwaneena maũndũ asu twaneena. Yu overall, nthĩ ya Kenya, yu tawe mũtongoi, ũkũlyo wasye Kenya, nthĩ yitũ ya Kenya yĩendee ata? Ndĩendee nesa. Na itumi syĩva? Itumi mbee nĩ corruption, ũlũsani. Kĩngĩ nĩ mismanagement of public resources. Mismanagement nĩ kwĩka kĩndũ kĩla kĩtaĩlĩte, o wĩsĩ, lakini nũndũ andũ benefit. Kũyeka. Ũmũnthĩ Kenya, it is serious. This is a serious thing. Twĩna kĩndũ kĩtawa, embwa twĩna kĩndũ kĩtawa foreign policy. Foreign policy kwa ala manzyaĩĩsye nĩ ũndũ kĩndũ kĩla kĩngaidĩaa Kenya ũndũ ĩnĩkũrelate kana ũndũ ĩkwĩkalany'a na nthĩ ila ingĩ. Na nĩ asu nĩkĩ? Ũmũnthĩ one of the headlines nĩ kana Angoa ĩla yanegotiatiwe kuma tene, na ĩtũaa vo, na ĩbenefitĩte andũ aingĩ ma Kenya, na ĩprovidĩte a lot of employment. Tĩtw'ĩka oyu, embwa nĩkũendeea under Trump, ĩmbwa tĩĩva kodi mala atatũ. Meaning companies mbingĩ nĩsyĩũkw'a, yes, ingĩ ithamĩĩe kũndũ kũngĩ, angĩ mavunge nũndũ nitonya imbwa mataendeea. Ĩmaanisha Kenya, negotiation skills syoo nĩ so poor, they could not engage American government effectively for them to tell them, nthĩ ĩno yaitũ nĩ among the category ya nthĩ ila least developed in duniani. Na program ĩno ĩtũmĩkaa ya ĩmyũkĩlye kĩũkwati. Vai ũmwe katika this Kenya Kwanza thing wĩna ũkĩlĩte, ũkethĩa at least nĩtwaatĩĩa our foreign policy. Nũndũ kĩndũ kyu kyeekĩkĩte as a result of Kenya's national foreign policy. Nthĩ yaitũ ndĩendee nesa nũndũ wa ũkabila ũla twĩ naw'o vaa Kenya. Ũkabila nĩ so, particularly national government. Oyu ya number of PSs, board members of state parastatals and agencies. Just name anybody who was any appointment. Yĩna more than two, three people. Just you will see for yourself. Just 3 years. But ũla wa kũtala wa mũtwe mũno kwĩtha e mũkabila nĩ Gachagua. Yeah, isu siasa. Isu siasa. Gachagua ko ve mũndũ wa pointea. You know, no ta yu andũ ma Masakũ makambĩa kwasya ĩtĩ ve syĩndũ Mwangangi wĩkaa vaa. I'm just a deputy governor. Yes. Mũtetheesya wa governor. Any role, ndona kũkĩlunge wa this, ĩtona ward wa to me. Yes. Okay. Kwoou ũkabila, that is politics. Foreign policy, whereas isu itumĩtwe nthĩ itũ ya Kenya. No, tondũ yu. No tondũ yu andũ angĩ ndesĩ maeleawa syĩndũ ata ta maeleawa upside down. Mayasya Gachagua we wakimie mavoko. Yu akimanga ata? Yu akimie ata? Gachagua waumie. Ona ala mamũkũnie kura, makũnie kura, Gachagua enũke. Amwe including asu ma mavoko. Gachagua yu wenũkie. Yu maithi mone Ruto, andũ maitũ matũngĩwe itheka syoo. Na mai compensate wala makimĩiwe. Ona even almost 40 churches ila syakimĩiwe. Yu mai compensatiwa. Nĩngĩ Gachagua nĩngĩ enũkie, nĩngĩ nĩwe waĩ problem. Tatw'ĩka Gachagua we wazũĩa mũsumbĩ ayũka kũũ na aiete maendeeo kũũ Ũkamba. Now Gachagua wenũkie, it is almost over here down the line. What is happening? Kaunti ya Masakũ. So far, myaka 3 nĩyathela nayo. Mwendee ata? Twendee. Under very difficult circumstances, lakini twendee nesa. Development wise. Yes. Twĩna challenges like any other county. Ĩmbwa yĩ ũvũngũ mũnene ndikwĩa kana tũiendee, twĩkĩtale. But nĩ concern na issues touching on the revenue. Ve syĩndũ na, I think o twaĩlĩte ĩka ũkethĩa at least no twa improve. Remember, almost 2 years ago, yes, actually 2, 3 years ago, Masakũ yaseseiwe there were 6 to 7 billion in terms of own source revenue. Yes. I think ve vandũ tienda ĩkasa. Ve vandũ tienda ĩkasa. O yu ĩkasesewa wĩthĩa nĩ 7 to 10 billion. Yet, to almost nini over, lakini nĩngũelewa. Nũndũ wasisya high taxation regime by national government, tĩkatw'ĩkĩte ũmĩ match at county level, no wĩthĩe andũ maitũ maũmĩa mũno na ũkya nĩwaingĩva. Kwoou ngavana e katika a very hard place and a rock. But we will see. Lakini o vailiu, I think ve some nuts sio need ũtaitaniwa. Ona tete ongela. Ve o maũndũ amwe maĩlĩte ĩkokethĩa at least kaunti ĩno yasonga mbee. Yes. Yeah. DG Masakũ, nĩ refer ũneeni waku, ndĩsĩ waũneenete nĩ last year kana nĩ last year but one. Twĩ o vaa kĩlungunĩ kĩĩ. Yes. Wambĩa kana kaunti ya Masakũ ĩthaa siasa 24/7. Yes. Nũlilikana ũneeni ũsu? Yes. Na yu naneena nũndũ atata ũsisya, ve ũmwe mũtongoi ũmwe we, newie aneena, ndĩsĩ kana nũnavikĩwe nĩ ũneeni ũsu. Asya ve ũmwe wĩ vaa kwĩtwa deputy governor, eneenea elected leaders, na we ti mũsakũe. Na ĩla ũneenea elected leaders, ũneeni ũsu nũnaũvikĩie. Neko summarize ũndũ ũnaneenie, nũndũ kũneena ũndũ ũnaneena, ve na ndeto imwe ũnatũmĩa, ndatũmĩa. Oh, okay. Nĩwĩsĩ ũla ũnaneenie. So, nĩwĩlĩte siasa ino syĩthaa vaa Masakũ. Namna gani? I'm used. Yue, eka ngũtetheesye. Nũndũ nye no nĩsikatwa, ndienda isikatwa. Etawa Caleb, MP wa vaa Machakos Town Constituency, na maũndũ na kyama kyoo kya Chap Chap. One, ĩmbwa wĩsĩ, nĩ ũmwe katika aingĩ ala mekwasya ta mbaĩ ya Mũkamba ĩtaĩlĩte ũkwatĩanĩa. Nũndũ ĩmbwa ĩkw'o kwenda kwa Ngai nĩtĩũthi mũsumbĩ ũla wũkĩte, the next president of the Republic of Kenya, akauma region ĩ. Na ĩvo ngwĩa andũ ĩ, tekane, no tĩtiwe tiũkitana ithyene, lakini vaa tĩkwatĩanĩa ithyonthe under one party. Nũndũ nĩasya ũu nĩkĩ? Wathi Luo Nyanza. Yes. Raila ii ekeya andũ make likai ODM na makalika. Na andũ makekala, even Luo Nyanza yo yĩ professors ala aingĩ asomu. Maketĩkĩlana na that hypothesis. Woka va DCP va Central Kenya, the same. Oyu ala measya makwete Ruto vaa tĩkamatũma Uasin Gishu makatwete kula sya Rift Valley, ona maiete ona ĩmwe onayo. So, I think nĩ kĩndũ kĩ maana, ndi advocate for anything. Yu, ĩ message ĩsu ndĩkaa andũ aingĩ nesa. Kya kelĩ katika ũsakũani wakwa, andũ ma Masakũ mũikembwa thĩna. Ĩla mwaendie kulanĩ, ala makũnie kula vaa Masakũ, na nĩweta Masakũ county yonthe, yes, any part, nĩweethĩie ngavana Wavinya, na weethĩie ĩsyĩtwa ya Mwangangi vu ũtee. Nĩwayĩthĩie vu yaĩ vo. Kwoou nĩ product ya ũsakũani. Na number two, ila ingĩ, yu kĩvĩla kĩla nĩkalĩte, nĩkalĩle courtesy of an election. Nĩsakũĩtwe. Yes. No mũndũ ignorant na mũndũ maybe nĩkwĩya andũ aa me serikali ĩno ndyĩsĩ nĩ kũoma ũw'ano. I don't know. Nũndũ Mũndũ aneenaa kĩndũ ũkamũsisya ũkethĩa, ĩndĩ kĩĩ kyauma o mũndũnĩ ona no mũtongoi. Ũkethĩa you can't imagine. Okay. Yu, kũu message ĩĩ yakwa ya unity nĩ message ĩtekaa andũ aingĩ nesa na wasisya, embwa asu nĩ andũ ma chap chap. Na nĩwĩsĩ chap chap kĩ katika chap chap vaa Ũkamba nĩkyo Ruto. Nayo UDA. Na kana novo wa UDA, na chap chap vaa Ũkamba nĩmo Kenya Kwanza. Na wasisya maũndũ ala mathũku serikali ĩyĩkĩte andũ, they are part and parcel of that, all that. Kũu mayĩw'a mũyo ndi ya Kamba tĩkwatane, ngwatanĩo ĩkatũtwaa vaasa. Ũmũnthĩ Raila nĩ strong nationally, nũndũ wa kyama kyake kwĩmbwa kĩna vinya. Na kwĩmbwa kyama kĩna vinya nĩ kwĩmbwa kĩna andũ aingĩ, na kĩna andũ aingĩ asakũa. The same nĩ wasisya andũ ala maumĩte Gachagua ĩtina. Yes. Kyama kyake kĩvw'a ta kĩna vinya nũndũ wa andũ ala mamũatĩĩe. Mamũatĩĩe. Mamũkwete mbau. Even William Ruto today nĩ strong nũndũ wa kũkwata the Kalenjin community kũmekĩa kyamanĩ kĩmwe. So, vinya witũ vaa Ũkamba nĩ ngwatanĩo yaitũ. Ti twaanĩke amwe twambĩĩe ũsemba chap chap, twambĩĩe ũsemba chap. Andũ aa me chap chap nĩ mea moke kyamanĩ kya Wiper. Tũlike vau, itwekane na maũndũ aa maingĩ. Nũndũ, by the way, chap chap yĩ o vaa Masaku. Vaa Masaku, vaa Masaku town. No, ũndũ novo yĩ ona mũmbunge ona ũmwe Caleb. Na MCAs, I think around four or five. So in this case, no kyo kĩtumi wona maineena ũkethĩa meneena ũkethĩa nationally. Mekũna ũkelele ũkethĩa nĩ ũconvince mũndũ Ilovi akembwĩa ona vaa Ũkamba ta tĩyaanĩku. Na tĩyaanĩku. Nĩkĩtwa kũmea malike. Na andũ ma vaa Masaku nĩ mea sakũai andũ ala me kyamanĩ kya Wiper. Okay. Yes. Twendee na ũmina, nũndũ nĩona masaa maitũ masemba mũno, DG, nĩ kenda twose mawoni ma ene nthĩ kwa ndatĩka o nini. Nũndũ twĩneenea maũndũ ala maendee. Ve kĩndũ kĩngĩ, ĩtina wa President ũthyũmũe Uhuru Kenyatta kũtongoesya NDC ya Jubilee, yu nĩkũtw'ĩka kana nĩ ta vambĩĩe kwoneka mũaanĩko vaa opposition. Vaa opposition vena thĩna nũndũ wa Matiang'i, na ndĩthukĩsya Kĩoni ĩyo aineena kĩsesenĩ kĩmwe. Kĩoni nĩtũkwenda, SG wa Jubilee, nĩtũkwenda kũmaanisha vaa Gachagua nĩtũkwenda kũthũkũma na Uhuru, nake, kana Gachagua enda ũmaanisha, yani Uhuru nĩtũkũthũkũma na Ruto, nĩ ta project through Matiang'i, alafu ngalĩko ĩngĩ nayo Kĩoni yasya Gachagua ũyũ ũkũneena ũkwasya ve syama sya red ikũnĩtwe langi wa yellow, nĩwe ũkũthũkũma na Ruto. Ũneeni wa mũthemba ũsu wĩtiĩla ngwatanĩo ya United Opposition va kavinda kala tũkwona maybe Uhuru nũkũneena kĩĩ, kĩinterpretwa ũũ nĩ atongoi ala me United Opposition ta Gachagua. Ũnyanya ũsu wa Gachagua na Uhuru, nũkwona ũtonya, mwanĩko ũsu ũtonya kwananga ngwatanĩo ya United Opposition? Thank you. Ndiona vai na mwanĩko wĩvo. Ĩsu ĩ perception. Na ĩ creatiwa nĩ serikali. Lilikana serikali ĩvu ĩtina ĩvo na yes, ndiyo, lilikana. Serikali ĩno nĩkalĩte vaa na mũndũ wa UDA, yasya nĩmaendee na ũneena na Kalonzo. You remember that kind of talk? No, mbavu ĩtina panatw'ĩka sijui Kalonzo nĩ mũũe, nĩ mũũe, nĩ mũũe, na it is a matter of time nũkũlika serikali. Yes, you know? Yes. Na kĩla ngwenda ĩ andũ maitũ, tafadhali, tika confusiwe nĩ mbesa isi ma Kenya Kwanza. Mbesa isi ya ene nthĩ. You know, it's very bad. Na ona no nonete even some very respectable clergy. Yes. No wonete makũnĩtwe head, actually, ona ĩthangũ yĩ nĩyiĩte. Katika Nation, maumĩte mũndũ akuĩte envelope yusũĩte mbesa ki State House. Na etw'ĩka nĩ mũndũ wĩkĩte uniform ya to the level of a bishop. Yes. You know now, mbesa ii siũnenganwe andũ maeke sieko confuse andũ. Na wai waya, ya wĩ weka we no ithi wĩkale naku. Nũndũ nĩkyo wona syĩndũ isu iendaete confusion ite vala syĩ. And I can tell you, nthĩ ĩno ya Kenya nĩ united to make this government one term government. By the way, ti vaa Ũkamba. Akenya makwatene. I've just traveled kuma Kisii na lelo. And everywhere, Rift Valley yonthe unasimama tu ona andũ matakwĩsĩ ũkew'a one term. So I think it is a serious, serious thing. Nũndũ andũ mathĩna andũ maikona ta me vaa Ũkamba. Mathĩna me kĩla vandũ. Yes. Look at any sector. Ũmũnthĩ. Ũmũnthĩ nĩ sure news ino mwasoma. Mwaneena ngewa vandũ vate na ũsesei usalama. Nĩmwaneenea syana bado sio, syana si sukulu. Ngewa ya ma lecturers no maendee na ũtembea streetinĩ, mũkomo wĩ ũkw'o. Yes. Alimũ nĩmakwete kũĩa capitation, mbesa ila syaĩlĩte ũtũmwa masukulu, iyaatũmwa. Yes. Na serikali ĩkambĩĩa very useless thing. Kĩndũ ngũkĩa useless, yani delaying tactics. Ya kwasya ve kĩndũ tĩendee kwĩka, ve kĩndũ tĩendee investigate. Ũinvestigate ũndũ tũme mbesa sya sukulu, syana siendee na ũsoma na ũiendee ona syĩndũ syaku ila ũendeea. Yeah, isu sya investigations. I think syĩndũ imwe andũ maitũ maikembw'a na nzika mayasya atĩ opposition ĩthĩilye. Ũla mũndũ ũla wĩ opposition na nũkwenda kũwa, we osa mbesa no ithi. Kenyans will sort you out. Andũ ma complain the former president mayasya ndaĩlĩte ũneena. That is the only single president twĩ nake, former president, existing na wĩ thau, na wĩ na sound. Na mũndũ wĩ na international network, na mũndũ ũtonya kũguide akasya serikali ĩendee nesa kana ĩendee naĩ. Ũmũnthĩ, ũmũnthĩ. Yes. I'm sure I was watching your news. Yeah. Tiyotavw'a ũndũ syana Moi Teaching and Referral Hospital, iveti ũndũ ikwatĩtwe sivitalĩ, yeah, mingĩ. Yeah. Everywhere, all these hospitals, andũ nĩyo in sivitalĩ, madam ithi kwĩtethya, aisya, na aitw'ĩka ndatonya kũĩva. Kĩndũ kyu Uhuru ayuma vaĩ na mradi waĩ wa Linda Mama. Ithyonthe tũnakengwa vaa twewa, SHA ĩĩ nĩ sort out everything. They are not sorting. People, patients are being detained in hospitals. Measya Linda Jamii nĩ, you see, nĩyo nzeo kũte Linda Mama. Which is Linda Jamii now? Ĩla andũ, Moi Teaching and Referral Hospital, the Eldoret. Eldoret is the town of the president. He did not see that. Ĩndĩ andũ, ĩndĩ serikali, anyway, they don't see. Anyway, masaa maitũ masema mũno, DG, twĩ na maũndũ maingĩ tũneenea, lakini nũndũ wa masaa, mbĩtĩkĩle nĩsome maũtũmani mavũthũ, na nĩenda kwambĩĩa na mũndũ ũkwasya atĩ, ve mũndũ ũkwasya, "Ulizia ID, kwani walikataa kupeana? Nilijaza ID 2024 na sikupata ID hadi wa leo." Ũsu mũndũ ũkũteta ĩũlũ wa ID, kana ndaĩswa ũkwata, maybe nũkũ address kĩu. Ala angĩ nĩ kenda ũsũngĩe kwa vamwe. Charles Ndonye, articulating issues very well about democratic governance. Salimia sana our Machakos County Super DG, tũmwendete mũno. Ũsu etwa Charles Ndonye. Mũtongoi Pato wa Mwani sana yasya, e ngalĩko sya Kahawa Sukari, tũtambanĩte ĩmwe. Mwana wetawa Mystical. Na ĩndĩ akatũmĩa ĩla ĩsyĩtwa president wasya, ona mwamwĩta vai ũndũ, Kasongo yeye. William Ruto must go. Clem Steve akasya, "Salimia DG, amekuwa mtetezi wa devolution, ni incoming Matuu MCA Stephen Muthoka." Ũsu eje kĩvĩla ngalĩko sya Matuu, ase nĩwe ũkĩte, etwa Stephen Muthoka, all the best. Jackson Mwongela, "Ask DG what they are doing to fight and secure the devolution now. We are seeing the difference between an elected DP and selected DP, or is this government the slaughter of the service in the county?" Wamwelewa? So, ingi lazima tũnamba ũla. Ai, ai, ai. Ĩsi ya ID, ĩsi ya ngewa, ĩsi ya ũndũ mũkwĩka mwekĩana devolution ĩ sawa. Mbee nĩtũngĩa Ngai mũvea. Na ndinoka vaa siasanĩ. Ĩĩ. Ũkĩte ũtavya andũ maitũ ũw'o, the way it is, because that is the truth. Ona tĩkaiva, ona twai ĩtunĩ atwasyoka, that is the truth. Kĩla kyonthe naneena vaa. Mbee nĩmatũngĩe mũvea. Nĩnew'a amwe meũnĩ comment. Thank you. Ũlũ wa ID, nĩ ya ũsu wa apply. Nathi asisye vala wa apply. Yes. Na iatĩĩa that process. Mbingĩ nĩsyaumie na syatũmwa in areas andũ maimose. Kwoou nũseo waiatĩĩe. Na andũ onthe ala matĩĩe, nũndũ ĩsu nĩ representative ya larger team. Yeah, yeah, sure. Ũndũ, nĩ andũ aingĩ mũno. Nĩ andũ aingĩ. Na wathi serikali nĩyumĩtye ivandĩ mbingĩ vyũ. Na ivandĩ isu syĩ kũu katika registration centers, kwa maovisi ma administration. So please, endai mwose ivandĩ isu, endai mwose ivandĩ isu. Na embwa nĩ pembwa va paendie, pe ũndũ, pe kĩtumi kĩtonya embwa watĩĩe kĩtha fingerprints syaku yauma nesa, ũkethĩa nũendeka kwoswa ingĩ. Please, twatĩĩe tũitwose na mĩtũkĩ, na nĩ hope national government nĩ facilitate registrar of persons, nĩ kana wĩsethĩa andũ maingĩ nĩmekale, andũ aingĩ mosa ivandĩ as is expected. Twĩkata, nĩ kana tũ secure devolution. Kĩmwe nĩ kĩĩ nĩendee naĩka kũtavya andũ maitũ, nĩmwakũni, yes, nĩ painfully, nĩmwakũnie katiba kaela kaetie devolution. Lakini no ũseo ngamũtavya nĩo ve angĩ maendee ũa. Nũndũ role ya ũmina devolution ultimately ĩkalaĩ na andũ ma Kenya. Kwoou no ũseo tũmanye, twĩwae devolution ĩ, Kana twĩminana na serikali nĩ andũ mine devolution. Maũndũ nelĩ. Mambo ni mawili. Kũminana na serikali, kana either tũminane na serikali, kana tũminane na devolution. Number three, yes. The Super DG, asante. I think itonya. Na kya kana nĩneew'a mũndũ ũnwasyo nũĩtye kĩvĩla ward ya Matuu. Ward ya Matuu naĩ mũmbunge wa Yatta one time, nĩnĩsĩ nesa. Ĩĩ, kweli. Na ve o andũ aingĩ. Up to today, they look up to me to decisions. Na eka nasye nĩ mũwish well. Ekie vitii, na engage andũ. Na kĩla ngwenda ũtavya andũ onthe mekwĩtya ivĩla, ala meĩtya ũsumbĩ, ala meĩtya ũseneta, woman rep, MCAs, yes, iwe comment ngwenda ũmeke, ndũkaasye mũndũ ũũ nĩ strong. Engage ene nthĩ. Engage ene nthĩ. Ene nthĩ nĩmo kĩla kĩndũ. Wĩthukĩĩsye ground. Vai mũndũ ũtavalũkw'a. Katika democratic elections, vai mũndũ ũtavalũkw'a. But ndũkaasye mũndũ atĩ nĩ so strong, mũndũ e close to the deputy governor, sijui nani, vai mũndũ ũtenũka. Anybody can go home. Yes, so, that is the point. Focus na ene nthĩ, that is the most important. Yes. Ndio na tũmine, ndio na saa itatũ syavika, na nũndũ wa maũndũ angĩ twaĩle ũkũnaĩ. Ndienda tũmine DG. Maũndũ nĩ maingĩ, andũ aingĩ vaa meka kũkethya mũno. Mũsyoka Mũteti, asya kethya DG, Mũsomolo, swetwa Mũsomolo. Asya maũndũ me sawa, nake ũngĩ vaa kwĩsĩla 23915. Ndawetete ĩsyĩtwa DG akũnĩte wĩa mũseo, mena gavana Wavinya, ũngĩ wa mũthya vaa, no comment, DG wa Masakũ, the best DG in Kenya, DG ũla wĩsĩkĩe mũno. Ndanaweta ĩsyĩtwa yake. No, syĩndũ, ekai wete syĩndũ itatũ kya mbee. Andũ maitũ tĩyĩandĩkĩthya ũkũninĩ wa kura. Yes. Tafadhali, tafadhali. Ndũkasye wĩandĩka mũndũ. Ona kũvuta mũndũ no ũndũ. Participate kwaka nthĩ yaku. Participate kwaka ward yaku. Participate kwaka sub county yaku. Yes. Participate kwaka county yaku. Through an election, mũndũ ailika ovisinĩ, aiya kĩthito, akembwa ese, mũndũ ũsu ĩnasa kũiya. Okay. That is number one. So please, please, andũ maitũ, to make sure mbwa ndwĩna kura, na ndwĩna kĩvandĩ, nĩwosa kĩvandĩ, nĩ kana ũkose kyaũ kura. Number two. Yes. Ta region, Lower Eastern, ĩla nĩ Mount Kenya South, tafadhali, atongoi ala me kĩsionĩ kĩĩ, tweka mislead andũ amwe maitũ. Twĩmbwe tĩtũngĩanĩe, twĩmbwe katika ũtongoi nĩ ũmwe wa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, mũsumbĩ ũla ũkĩte, katika nthĩ yaitũ. Na ndiũneena ũu ndimũkathĩĩa. Vala watiĩle nthĩ na Kibaki, ũmũnthĩ mwĩw'a kĩla mũndũ ũndũ ũkayĩte. Unless wĩ ũmwe katika ala ũendee kũjoin ĩla timu ĩngĩ ya kũya. So, nĩ kana nũndũ Kibaki watw'ĩkie mũsumbĩ na akũna ĩla wakũnie na enũka na Kalonzo tĩ nake. Na nĩwe ũmwe waĩ mũtai ũla mũnene wa Kibaki. Ũsu nĩwe waĩlĩte oselela nthĩ nĩ kana amĩtũnge vala yaĩlĩte kwĩthwa. Na kya mũthya, nĩ andũ maitũ kwĩna mathĩna maingĩ. Na mathĩna aa twĩ namo, thĩna ũkaa na thĩna ũyũaa. Nũseo nganeena ũw'o. Yu nĩilyĩ vaa. Vai sivitalĩ mbingĩ, almost over 90% ya sivitalĩ sya kaunti sina ndawa. Oyu nĩilyĩ vaa, that is the truth. Ũw'o ndũ wĩ. Ũw'o. That is the truth. Kũi ndawa. Na nĩkĩ? Ĩla challenge kya mbesa. Na nĩva vala twosaa ndawa, agency ya serikali ya Vi, but ambia DG watutafutie Muthama akuje Wiper. Muthama ni kachumbari ya siasa sana. Any comment about Nĩ, oh, everybody. Nĩngĩ nasya atongoi onthe. Atongoi onthe. Tũke chamani. Ĩĩ, tũke chamani. Thank you, DG, nũndũ wa kũka. Thank you. Na nĩ ila ndeto waneena nĩsyo sata syo ndeto sya mũthya. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩ. Thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea nũndũ wa ũtambĩlya naitũ. Lakini yes. Ve kĩndũ kona weta? Aiyo, ti kũlwa. Nĩ andũ ma Masakũ na Ũkamba. Yes. Nĩnũka mũsyĩ ngembwa na thĩna mwingĩ mũno. Nĩkĩ? Delegates mokĩte maimbĩa nĩsyoke Yatta, nĩenda ũmea ndienda ũsyoka Yatta. Oh, my bid, nĩenda imbwa, nĩenda ũvoya Ngai pyũ, na ndivoya andũ ma Masakũ nĩmbwe nĩ ngavana wa katatũ wa kaunti ya Masakũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Ngavana wa katatũ wa kaunti. Mwaka ũsu nĩ wĩva? 2032 is there. 2032, ti 2027. Ndienda ũtilĩla ngavana ũũ wĩvo nũndũ kĩnye. Ĩĩ. Na nũndũ nĩkalaa nake vakuvĩ. Ĩĩ. Nĩnonaa ngoo yake nĩ ya kwenda kũsongya kaunti ĩ mbee. Ĩĩ. Na kwambĩĩa kũmũdisorganize, kana kũmũnenga ũmũ wa ũthũkũma. Ndimũtethya na nditethya kaunti ĩĩ na ndindethya. Eka nĩeke amine. Ũmũnenge mwanya. Ndimũnenge mwanya, ndimũpothea na ndimũkwata mbau vala vatonyeka. Nĩkenda ũkoselela. And ajeti kwoselela. Vai kĩndũ, ngavana amina ya kĩthitũ 2027 ĩĩ, nĩngũengage andũ direct. Vai kĩndũ kĩtawa kũnewa va. Engage andũ. Kũu no, go to people. Kũu no wĩsa ũlika. Nĩmatee policies syakwa, mambĩthukĩĩsye, nake ũla ũngĩ ata syake, na andũ mai decide. Kũu DG Mwangangi watangaasa kana we ndakaũngama MP ata ũndũ andũ meũmwĩta. Ĩndĩ akeetye kĩvĩla kya governor, God willing, 2032. Tũkaina kuo yu mũsyĩ, you will be surprised. Nĩtwĩsĩ ũthi. Watu wanatoka mbali sana wanakuja. Yani, in vehicles wanakuja kuniambia, "Rudi hapa, fanya." Maekane na isu. Nĩtũmantha atongoi aseo kuma, twĩ pamwe, tũtetheanĩsye, tũiconsultiana. Isu yo my home county, consultation, sub county. Tũmanthe andũ, lakini maeke nĩpambane na ũme na aka vaa ĩũlũ. Thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya naku nĩ mũvea, twĩthĩana ĩla ĩngĩ tweekĩwa yĩ kwa oyu tiwa nesa nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Twĩthĩwa na mũnini wa gavana kauntinĩ ya Masakũ, Mheshimiwa Francis Mwangangi Kilonzo. Na ĩndĩ twĩthĩana ĩla ĩngĩ.